Цӏыфым икъэхъукӏи иехыжьыкӏи зы шъэф горэкӏэ хъытагъэ, тэ тымышӏэу, къыдгурымыӏорэкӏэ. Дунаим щызэлъашӏэрэ тхэкӏо цӏэрыӏоу Цуекъо Юныс бэдзэогъум итӏокӏырэ блырэм илъэс тӏокӏиплӏ хъунэу щытыгъ. Тикъэтын къедгъэблэгъэнышъ, творчествэ гъогоу къыкӏугъэм тырыгущыӏэн, игупшысэхэр, игухэлъхэр къытфиӏотэным тыщыгугъыгъ. Ау адыгэхэм зэраӏоу о пӏорэр Тхьам ыӏорэп. Джы ежьыр къытхэмытыжьэу икъэтын къыдэкӏы. Къытхэмытыжьэу зэрэсӏуагъэр зы лъэныкъокӏэ тэрэзэп, сыда пӏомэ игущыӏэ, итворчествэ бай къытфигъэнагъэба? Ыцӏэ итхыгъэхэмкӏэ хъишъэм хэхьагъ. Цуекъо Юныс минрэ шъибгъурэ тӏокӏищырэ зы илъэсым щегъэжьагъэу итхыгъэхэр къыхауты. Къушъхьэ чыжьэмэ ямэкъамэхэр зыфиӏорэ сборникыр адыгабзэкӏэ апэу къыдэкӏы. Етӏанэ зэкӏэми зэлъашӏэ хъугъэ повестэу Хымэ лыуз зыфиӏорэр къыхауты. Ащ къыкӏэлъыкӏуагъэх Къэшъуакӏом икъам, Гъучӏ тыгъужъым итаурыхъ ыкӏи нэмыкӏыбэхэр. Гъучӏ тыгъужъымкӏэ кӏо емыджагъэу е щымыгъуазэм ышӏэмэ шӏоигъуагъ мы романым адыгэм инравственнэ кодекс зылӏэужыгъор игъэкӏотыгъэу къыщызгъэлъэгъуагъ. Блэкӏыгъэмрэ лъэхъаныкӏэмрэ зэспхыхэзэ. Тарихъыр зэрэкӏуагъэм тетэу урысхэмрэ адыгэхэмрэ азыфагу илъыгъэ зэрэхь зэрэшхыр зытетым тетэу къизгъэлъэгъукӏыгъ сэ. Ай, етӏанэ гупшысэ пхэндж уигъэшӏынэу е зэгорэм епӏолӏэнэу щытэп. Ары тхылъыр нафэу щыт. Юныс тхэ зыхъукӏэ еджэщтым ыпашъхьэ рилъхьащтым лъэшэу ӏоф дишӏэщтыгъэ. Ытхыгъэхэр зэкӏэ щыӏэныгъэм щыщ пычыгъох пӏонэу акъыл, гупшысэ куу зыхэпхын зэкӏагъэх. Образ гъэшӏэгъонхэр къыгъотыщтыгъэх. Лӏыжъ ӏушыбэ щызэрихьылӏагъ шъыпкъэ пӏотмэ. Лӏыжъ ӏушыбэ щызэрихьылӏагъ етӏанэ сэнаущыгъэ ахэлъэу мандэ адыгэ Адыгэ национальнэ колорит шъыпкъэр акӏоцӏылъэу хъугъэх. Гущыӏэм пай Чылэстэн Осмэн. Чылэстэн Осмэн чылэм щыцӏэрыӏу, чылэм пхъэшӏэ ӏаз, мыдэ джэмышххэр ешӏых, етӏанэ Къашыкъхэр ешӏых, кушъэхэр ешӏых, мыстхэр хьакъу-шыкъу цӏыкӏухэу бысымгуащэм агъэфедэхэрэр ешӏых, афешӏых. Ахэмэ ялъэӏукӏэрэ зыпари щигъакӏэрэп. Етӏанэкӏэ кӏонышъ, Мэзлэкъо Хьаджэкъыз джэгуакӏу, ежь игъашӏэм лъэпэрышъоу ӏупэ ӏупэ-бзэпэ тегъэпсыхьагъэу, етӏанэ Хьаджэкъызэ хэлэжьагъ заоми, еӏо ежь шъхьакӏэ, сэ сшъхьэкӏэ зэуе сахэлэжьагъ еӏо, улӏмэ, лӏэу паӏо, улӏэу паӏо пщыгъэмэ, ащ нахь макӏэу зао хэлажьэ хъутэп еӏо. Кӏо, сэмэркъэукӏэ джащтэу тхьагъэпцӏы хъоршэрым сыдэу. Юсыфкъо зэшхэр, Даутэ, Даутэ игъашӏэм къалэм дэсыгъ, партработникэу ӏоф ышӏэтыгъэ, цӏыфыбэмэ ишӏуагъэ аригъэкӏыгъ джа тридцать седьмой, тридцать восьмой илъэсхэм. Къыфагъэпытэуи къыхэкӏыгъ, ай ужэ умыгъэуцумэ, ори а хьапсым удэтыдзэт аӏоу. Джащ фэдэу лӏыжъым гущтэ ышӏыгъэу, чылэм къэкӏожьыгъэу, пенсием зэкӏом, чылэм къэкӏожьыгъэу дэс, джы машинэ шӏуцӏэр сыдигъо къэкӏот еӏошъ, А сикӏал, машинэ шӏуцӏэ гор къыӏухьагъэмэ тадэжь еплъ еӏошъ, гущыӏэм пае къыблэ чӏыгом ӏусы зыхъукӏэ кӏалэр егъачъэшъ къегъаплъэ. Зытетым тетэу, зытетым тетэу лӏыжъэу зытес тхыкӏыгъи дэс чылэм, чылэу а зыщыхъурэр Шэблэкъохьабл ары. Етӏанэ кӏо къэсыугупшысыгъэу зэхэспщыхьэгъэ зэраӏоу образ шӏыгъэхэри ахэтых лӏыжъхэр. Джары, кӏо, щыӏэныгъэр хъоупщау, щыӏэныгъэр шъуамбгъо, гущыӏэм пае урысмэ зэраӏоу, щыӏэныгъэм узыфэе краскэр къыхэпхын плъэкӏыщт. Цуекъо Юныс ипрозэ купкӏ хэлъэу, лъэхъаным диштэрэ еплъыкӏэр ылъапсэу ныбжьыкӏэмэ ядунай, язэфыщытыкӏэ къыщегъэлъагъо. Цӏыфэу зигугъу къышӏыхэрэм узэрафищэщт гущыӏэхэр къегъотых. Апэ дэдэ Мы темэр къызыщысӏэтыгъэу, Къэкӏожь, титыу, къэкӏожь зыфиӏорэр урысыбзэкӏэ Москва къыщыдэкӏырэ Сменэм къызыхеутым, тхылъеджэ горэм, журналым еджагъэмэ ащыщ горэм бзылъфыгъэм къысфигъэхьыгъагъ письмэ. Мары мы письмэр. Ащ къыӏорэр джы сэ сшынахьыкӏэ еӏо, илъэс пшӏыкӏубл ыныбжьэу заом хэкӏодагъ. Рассказым зеджэм ыгу къыгъэбырысырыжьыгъ, ыгу къыгъэкӏыжьыгъ. Гущыӏэжъ щыӏ, кӏо, мыстым хымэ лыуз хъурэп еӏошъ. Кӏо, гущыӏэжъми сэ сшӏэрэп, джа адыгэмэ аӏо хабзэ. Мыдэ мы Хымэ лыуз зыфиӏорэ романым Джары анахьэу пхырыщыгъэ хъугъэр. Хымэ лыуз щыӏэп Шъэуай еӏо Орзэмэс герой шъхьаӏэу ежь романым хэтым. Адрэ Шъэуаеу а зэриӏорэр кӏо гумэкӏылэу щытэп, цӏыфхэми ялыузи, цӏыфми якъини афэдэу къехьылъэкӏырэп, кӏо гъунэ лъифырэп зыфэпӏоным фэдэу. Джы ар темэу зэрэпсаоу Хымэ лыуз зыфиӏорэм пхырэкӏы. Орзэмэс а герой шъхьаӏэу зыфэсӏуагъэр Ленинград лесоакадемием щеджагъэу специалист ныбжьыкӏэу чылэм къыгъэзэжьыгъ. Мэзым фэгъэзагъэу хъугъэ. Вот иджы мэзым Мэзыр ары игумэкӏыгъоу. Мэзым цӏыфмэ ягумэкӏи, янасыпи, ящыӏакӏи, ягъомлапхъи епхыгъэх зыкӏэ. А мэзыр къызэригъэгъунэтэу, а мэзыр нахь дахэу, нахь кӏэракӏэу, нахь баеу зэришӏытым пылъ. Мы темэр ащ лъыпытэу къызэрэсӏуагъэу мы хымэ лыузым къыщегъэжьагъэу хъурэп. Мары рассказхэу Къэкӏожь, титыу къэкӏожь зыфиӏорэр, Тыгъэр лъагэу къыдэкӏоягъ, Бэчмызэ ишъхьакӏу, Джащ фэдэу, джащ фэдэу бэ къызщежьагъэр апэрэ тхыгъэхэу сиӏэхэм. Илъэс заулэкӏэ узэкӏэӏэбэжьмэ, Цуякъом иповестэу Къэшъуакӏом икъам зыфиӏорэм техыгъэу Етӏэунэжъым игимн зыфиӏорэ спектаклэр Адыгэ Республикэм и Лъэпкъ театрэ ирежиссерэу Хьакъуй Аслъан щигъэуцугъагъ. Ошӏэ-дэмышӏэу Аслъан къысиӏуагъ, Юныс ыӏуагъ, мары мащтэу сыгу хэлъ, мощтэу тшӏыгъэ, мощтэу сэшӏы. Дэ уеплъырэ ыӏуагъэти, къызэрэпӏуагъэм тетэу сыгушӏуагъ. Нэнэжъ. Ары. А пчэдыжьыр ара тэтэжъы къамэр къолэджэпсым зыхидзэгъагъэр? Э, хэты къышӏэжьырэ ар? Ащ ыужы охътабэба тешӏэжьыгъэр, си Пэкъэжъ. Амэ зы къыосӏон. Уятэжъы зыгорэ зигъэбылъджэ, чӏитӏагъэм фэдэщтыгъ. Бгъотыжьын плъэкӏынэу щытыгъэп. Ежьыри загъо ыгъэӏылъыгъэм ыгъотыжьэу ышъхьэ фэгубжыщтыгъ. Чӏэстӏагъа сэу мыр ыӏоти. А синасыпба, а тыжьын бгырыпхыр зэрэшӏостыгъугъагъэ, тат. Тыжьын бгырыпхыр ора зыгъэкӏодылӏагъэр? Згъэкӏодыгъэп, нэнэ, Сыкӏэрэп ащ. згъэкӏодыгъэп. Институтым сызычӏахьэ нэуж музеим ястыжьыгъагъ. Ары арба джы ащ къамэр гъусэ фэтшӏыжьы зыкӏытшӏоигъор? Ары адэ, тобэ, тобэ. Аӏоба, улӏымэ уз, узмэ ущымыӏэ папкӏ. Ары, тыжьын бгырыпхэр къамэр ау къычӏэкӏын къызажэрэр. Тыжьын бгырыпхэр арыми сшӏэрэп, нан. Музеим идиректор ары къэплъэн ыӏозэ зынэ дагъэ къытемынэжьыгъэр. Бэшӏагъэу Цуекъо Юныс ытхыгъэмэ ащыщ зыгорэ инсценировать сшӏоигъу. Сыд фэдэми. Железный волкэр арми, адыгэ мыстхэр арми, сыдми, бэ иӏэ рассказхэм. Ау ар зыхаплъэм, джары анахь къэшъуакӏом икъам зыфиӏорэр къахэсхыгъ. Унэжъэу тэкъутэмэ тай къикӏэ тэ тлъапс. О ущапӏугъэу, узэрапӏугъэр ары тэ къыхэтчырэ, чӏым къыхэтчыр, ткъутэрэр. Ай къикӏырэ джы унэжъэу тшӏыгъэхэр егъашӏэм щытынхэу арэп. Ау щытын лъэкӏытэу джы бгъэпсэолъын лъейтэр ӏэрыфэгъу зыфэтшӏыжьыныр ары. Джа къызэ, джа философие хэлъа. Е-о-ой, си Пэкъэжъ, тэдэ тыкӏорэ? Ащ фэдэ дунай нэмыӏэмэ, тыгъужъым ешх ащ фэдэ дунай. Сыд ар зытепӏуахьырэр? Къыосӏопэн. Мы етӏэунэжъ пщэр зищыкӏэгъэжьыр сэ зыр арэу, сэ закъор арэу къэзыухъумэн фаер къытшӏошӏыщтыгъ. Загъори сыщтэщтыгъ. Сизакъо сыд сфыхэшӏыхьан мыщ сӏоти. Сызэнэгуягъэ гущэри хъугъэ. Уизэкъона, нэнэжъ? Уизэкъона, оры, сэры, мары Мурик, Гъузыр, Зэзэрэхь, бо нэбгырабэ тэхъу, нэнэжъ, бо бэ тэхъу. Е-ой, си Пэкъэжъ, шышъхьэр зыблэчъыджэ шыкӏэм улъымыбэнэжь. Ащ пкӏэ иӏэжьэп. Рарэутыжь фаеми, ашъхьи рарэутэкӏыжь фаеми, пщэрыхьапӏэ къысфэнэнба? Къыпфэнэн адэ. Амэ сыбгъэгушӏожьыгъ. Зэрэпӏорэмкӏэ, сизакъоп, арыба, си Пэкъэжъ? Уизакъоп, нэнэжъ, уизакъоп. Адэ шыкур ащ. Цуекъо Юныс творчествэ лъэгъо дахэ къыкӏугъ. Итхыгъэхэмкӏэ тилитературэ къыгъэбаеу, хъирэхъишъэу хэтхагъэ хъугъэх. Цӏыфэр мопсауфэ мэгугъэ, сэ Тхьам ӏомэ сигухэлъхэр ин дэдэх, джыри бэх, ау кӏо къызэрэхъурэм тетэу тыпсэущт. Тхакӏом игущыӏэ джыри мыухыгъэу, икъэлэмыпэ джыри зэрэчанэу ыгъэтӏылъынэу хъугъэ.